fermé. Libre ou entravé, I demeure I, libre ou entravé. Atone, libre ou entravé, A demeure A, libre ou entravé. Fermé, libre ou entravé, U demeure U, libre ou entravé. Atone, libre est précédé de C, A devient E, comme ouvert et fermé, libre ou entravé, E devient aussi A, sous condition. Non atone. Entravé, A demeure A, libre, A devient E. Entravé, O demeure O. Libre, O devient UE puis EU. Ouvert et fermé, libre ou entravé, E devient E, sourd et peut-être muet. Liquide, L devient E ouvert, mais aussi parfois A. C suivi de A devient autre chose. Mais précédé de A et E, ou bien encore I, devient ce qu'il devient, et précédé de O ou U, disparaît. G suivi de A devient J, écrit parfois G, mais précédé de O ou U, disparaît. Suivi de O ou U, G demeure G, puis peut-être disparaît, entre deux mondes. Entre deux mondes comme T et D disparaissent à la fin, et après tout disparaissent. Mais après tout aussi, subsiste ailleurs, subsiste quand même, et ainsi T se transforme parfois en D. À l'initiale des mots, P et B et V demeurent intacts, tels qu'en eux-mêmes, à l'intérieur des mots aussi. Suivi d'autres choses, autres que R ou L, P et B et V disparaissent, entre deux mondes dont l'un est O ou U, mais entre deux mondes dont aucun n'est O ou U, P et B et V demeurent à nouveau intacts. Mais si P et B deviennent V, et après un bref moment, et devant R, précédé d'une parallèle et suivi de L, B demeure B, mais P devient B, précédé de bien des choses. Parfois, P et B, et puis aussi V deviennent F, et précédé d'un jour demeure intact, encore une fois, sauf V qui devient F. R et L demeurent là en général, mais en particulier, lorsque L précédé par le jour, suivi par la nuit devient U, lorsque L et R précédés de plages blanches, ensoleillées, il se peut apercevoir descend B, ou L devenir de nouveau encore une fois U, ou L devenir L mouillé quand, au bord de l'océan, les pieds dans l'eau.